гээшэ баһа дуушан. Тиигээд лэ нэгэ хэды минута оложо ярыш даа, манай нютагайхидай амаршалыш даа гэжэ яахадал, үгы гэнэнгүйгөөр лэ заабол ерэхэб, заабол амаршалхаб гэһэн. Манай эгээл хонгёо һайхан дуутай, хоолойтой, оронгой һайхан тоонтотой Цыден-Ешэ Бимбаев. Угтая! Үнэхеэр халуун амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид. Энэ дэлбэрэлтэнэй һайхан үдэр урилгаар ерээд байхада ехэ сэдьхэл үндэр байна. Тиигээд энэ һайхан Аргали нютагаархидаа Сагаан һараар амаршалаад, гаража ерэһэн туулай жэлдэ гал хотой мэдээтэй, газар хотой малтай, абдараар дүүрэн амтатай, амбаараар дүүрэн эдеэтэй, алтан дээгүүр амиржа, мүнгэн дээгүүр мүлхижэ ябахатнай болтогой гэжэ үреэе. Тиигээд би намһаа нэгэ һайхан бэлэг дуун байха, бултадаа намтай боложо дуулая, бултадаа мэдэхэ байхат, бултадаа намтай хатарая! Академия культурын хажууда байһан кинотеатр, театр «Феникс» соо Цэдэн бишыемнай өөрын, харин тиихэдэ шагнарай концерт наадан болохо. Тиихэдээ таанадаа нютагайхидаа баһа уринабди. Ошожо, Ханкинова һайхан, аялга һайхан дуунуудые шагнажа, сэдьхэлээрээ баярлажа, Цэдэн бишыеэ дахин хаража, баярлуулжабди даа. Цэдэн бишыемнай, шамдаа баһа саашадаа амжалтатай, энэл һайхан хонгёо хоолойгоороо хүн зониие баясуулжа, багша мэргэжэлээ саашань ябуулжа, иигээд лэ сарюун дарюун, һайн һайхан зол жаргалтай ябахаш болтогой.